Herkese merhaba arkadaşlar. Voyager Matter'ın ikinci bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuradaki modlar arkadaşlar, eğer ki ses sistemi kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Ben kulaklık ve hoparlör kullandığım için normal mod kullanıyorum. Siz de normal mod kullanabilirsiniz. Eğer ki ses sisteminiz varsa gördüğünüz gibi buradaki hangi modun ne işe yaradığı yazıyor. Eğer ki diyelim şu modu seçerseniz işte 7+1'de hangi kolona ne kadar ses gidecek, bunları burada belirtmiş. Uygun modu sizde ses sisteminiz varsa kullanabilirsiniz. Onun için makaleyi incelemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi ben hızlıdan geçeceğim. Sadece anlatmayacağım kısımları burada kullanım kılavuzundan anlatacağım. Geri kalanları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki Voyager Matter'ın ikinci fiziksel girişine gelen ses Asio'nun 3 ve 4 nolu giriş kanalına gidermiş ses arkadaşlar. Asio neydi? Bir ses sürücüsüydü. Donanımla yazılım arasındaki iletişimi en hızlı şekilde sağlayan yazılım programıydı. Yani ses sürücüsüydü. Bu da ne demek oluyor? Voyager Matter'ın ikinci kanalına diyelim ki biz Chrome'un sesini gönderdik. O zaman buradaki ses Asio'nun 3 ve 4 nolu giriş kanalına gidiyormuş arkadaşlar. Burada da 3. fiziksel girişe gelen ses de 5 ve 6 nolu giriş kanallarına sesi gönderiyormuş. Peki A1, A2, A3 neymiş arkadaşlar? Bakın buralar fiziksel giriş, A1, A2 ise fiziksel çıkış. Yani bu ne demek oluyor? Bakın input, input. Yani buradaki girişteki ses Asio'nun girişteki kanalına gidiyormuş arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? A1'e gönderdiğimiz ses, yani şuraya A1'e gelen ses 8 kanal olarak herhangi bir kanaldan çıkıyormuş arkadaşlar. Bakın output yazıyor, yani çıkış. Herhangi bir kanal dediği ne? Mesela şurada 10'dan 17'ye kadar bakın çıkış varmış. Gördünüz mü? Output yazıyor. İşte bu 10 ile 17 kanalını A1'de kullanabilirmiş arkadaşlar. Otomatikmiş bu. Buna paylaşımlı gibi düşünebilirsiniz bu mevzuyu. Ve ne demiş oldu? 8 kanal, yani 7+1 ses sistemini destekliyormuş arkadaşlar. A1 kanalı. A2 kanalı ise 63 ve 64 nolu Asio'nun çıkış kanalına gidiyormuş. Yani gördüğünüz gibi burada. A3 ise 10 ile 17 nolu çıkış kanallarına gidiyormuş Asio'nun arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? 8 kanal kullandığı için artık A1 ve A3 7+1 ses sistemini destekliyormuş arkadaşlar. A2 ise neymiş? Stereoymuş arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Eğer ki ses sisteminiz varsa ve 7+1 ses almak istiyorsanız A1 ve A3 kanalını kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir bilgiyi de not düşelim. Şimdi ben buraları anlatacağım için hızlıdan geçeceğim. Şurayı anlatabilirim. Mesela kasetteki kayda bastığımız zaman, yani biz buradan ses kayıt yaptığımız zaman bu sesi birinci kanaldan mı, ikinci kanaldan mı, yani pre-feeder girişten mi alsın? Mesela diyelim ki biz buradaki sanal ikinci çıkışa ses verirsek, diyelim ki oyun sesini ben şuradaki aux input'a verirsem eğer, ses kaydı yaptığım zaman buradan ses kayıt tuşuna bastığımda, tamam mı arkadaşlar? Pre-feeder girişteki sesi alır. Yani şuraya giren sesi alır. Peki post-feeder ne demek? Post-feeder da şuradaki çıkıştaki sesi alır. Yani ne demek? Diyelim ki biz burada oyun oynuyoruz ya, oyunun sesini buraya girişe verdik. Eğer biz buradan equalizer ayarı ıvır zıvır yaparsak, efektler verirsek, buraya yaptığımız ses ayarları, efektler, ıvırlar, zıvırlar ne yapar? Pre-feeder'ı seçtiğimiz için ses kaydımıza yansımaz. Ama post-feeder dersek o zaman ne oluyor? Biz buradaki çıkıştaki sesi alacağımız için burada yapacağımız equalizer, ıvır zıvır ayarlarımız artık buradan ses kaydımıza geçmiş oluyor. Eğer ki equalizer'la ıvırlı zıvırla ses kaydı yapacaksanız, çıkıştan sadece kaynaktaki gelen sesi almak istiyorsanız o zaman girişten kayıt yapacaksınız. Onun için de ne yapacaksınız? Buradaki ayarlardan birini seçeceksiniz. Buraya nereye kayıt yapılacağını zaten yazıyor. Burada dosya adını belirliyorsunuz. Burada tipi MP3, WAV, AAC
falan filan. Buradan seçiyorsunuz. İşte örnekleme hızını seçebiliyorsunuz. 48 olabilir, daha yüksek olabilir. Bit değeri de ve kaç kanal olacağını. Bir kanal mı, yani mono mu, stereo mu, 7+1 mi falan oradan. Bu alt kısımda arkadaşlar şuradaki kaseti oynattığımızda işte müzik bittiğinde tekrardan çalsın mı, çalmasın mı, sesi ne kadar olsun falan gibi ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Bundan bahsettiğimize göre programa geçtiğimizde oradan bahsetmeye gerek yok. Onun için oralara dikkat edin ve birinci bölümü de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Buraları anlatacağım için geçiyorum. Bu birinci bölümün devamı onun için önemli. Mesela makro butonunu anlatmayacağım. Bakın burada ne yapmış? Restart demiş. Audio Engine'e bastığımız zaman ne yapacak? Restart atacak sistem. Böyle bir makro tuşu atamış. Yani menünün içerisindeki Restart Audio Engine butonunu aktif edecek bu makro tuşunu yaptığımız zaman. Peki makro tuşları nerede? Gördüğünüz gibi bakın burada makro buton basıyorum ve böyle bir tuş yapısı geliyor. Ben bunu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çok gereksiz bir sistem. Çünkü bunun için ikincili, üçüncülü ekranlar lazım. Ne kadar küçültseniz de, büyütseniz de bu gereksiz bir uygulama olmuş arkadaşlar. Sadece ikinci ve üçüncü ekranları olanlar böyle performanslı kullanabilir bunu. Nasıl yapacağız derseniz de gördüğünüz gibi sol tıklarsanız işlem yapıyor. Sağ tıklarsanız da ilgili alanları doldurarak makro oluşturabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Bakın buradan geliyorsunuz tekrar menü. Şu makronun önündeki tiki kaldırıyorsunuz. Kaldırmazsanız eğer bu programı her açtığınızda şu şey gelir arkadaşlar. Şu alan komple gelir. Bu alan her sistemi açtığınızda gelmemesi için ne yapıyoruz? Bu tiki kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi önündeki tik kalktı, artık programla beraber aynı anda çalışmayacak. Biz istediğimiz zaman çalışacak. Bunu da anlattıktan sonra peki makroyu nasıl ekliyorduk? Bakın gördüğünüz gibi ilgili alanlara ilgili kodları yazarak makro atayabiliyoruz. Burası da Shift artı 0K'ye eklemişler. Peki buradaki kodları nereden bulacağız derseniz de bakın hangi kodun ne işe yaradığını zaten şöyle bir kabadan belirtmiş. Tam detaylı olarak da burada listelemiş arkadaşlar parametreleri. Siz buradaki kodları alıp ilgili alanlara yerleştirerek siz de makro yapabilirsiniz. Bunları yapacaksanız da artık bu makaleyi incelemek size kaldı. Ben gereksiz olduğu için kullanmak istemiyorum, anlatmak da istemiyorum. Artık yapacak kişiler makaleyi okuyup inceleyip yapacaklar arkadaşlar. Buraları anlatacağım için hızlıdan geçiyorum. Bir şuraya değineyim. Prefix yazıyor arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi bakın sanal girişler 8 kanal, fiziksel girişlerse stereo arkadaşlar. Mesela burası fiziksel birinci giriş, ikinci giriş. Şuralar. Bakın fiziksel 1, 2, 3. Ondan sonra da buralarda sanal birinci giriş, sanal ikinci giriş. Yani neymiş? Sanal birinci ve sanal ikinci giriş 8 kanal, yani 7+1 ses desteği sunuyor. Ama diğer 3 fiziksel giriş ise stereo arkadaşlar. Ne yapmış? Buradaki fiziksel birinci girişin sol ve sağ kanallarına ne yapmış? Ses efekt programını göndermiş ve böylece ses efekt programından geçip daha sonra ana ses çıkışına yönlendiriliyor arkadaşlar. Böylece sesi işlemiş oluyorsunuz. Yani bu program bir ses karıştırıcı programı arkadaşlar. Ses mikseri. Onu da orada görmüş olduk. Şuraya dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bu önemli. Bu nerede önemli? Bakın aux input diyor. Yani aux girişi diyor. Tamam mı? Burası diyor. Ve şu ses sürücülerini destekler diyor. Bakın aux input şu ses sürücülerini destekliyormuş. Ve şuranın girişiymiş arkadaşlar. Yani burasıymış. Burası da birincil girişimizmiş. Sanal birinci giriş. O da aynı şekilde ses sürücülerini destekliyormuş. Ve buradan giriş yapıyormuşsunuz arkadaşlar. Bakın zaten 8 kanal ve sanal giriş diyor. 8 kanal sanal giriş diyor. Input 4, input 5. Aynı şekilde sanal çıkışlar var arkadaşlar. Bakın aux çıkışı ve birincil çıkış. Bunlar neredeymiş? Mesela B2 sanal aux çıkışıymış. B1 ise sanal normal çıkışmış. Birincil çıkışmış arkadaşlar.
Buradan bunu görmüş olduk. Bu bize lazım olacak. Nerede? Bakın şurada. Mesela OBS'den gösterebilirim. Şimdi şunu bir hemen alta bir alayım. İnceden bunu bir gösterelim. Mesela ben buradan müzik çaldığım zaman, tamam mı arkadaşlar? Onu buraya nasıl gönderebilirim? Bakın, aux input girişine gelen sesi ben buradan yakalayabilirim. Veya birinci sanal sese gelen, kısma gelen sesi ben buradan yine alabilirim. Yani sanal birinci giriş ve sanal ikinci girişin seslerini buradan alabiliyorum arkadaşlar. Peki çıkışlar, buralar girişlerdi ya, çıkışları nereden alacağız? Çıkışlar da bunlar arkadaşlar. B2 aux çıkışı, B1 ise birincil çıkış arkadaşlar. Onu da ne yapıyoruz? Giriş kısmından alıyoruz. Geliyoruz, özellikler. Bakın, B1 neydi? Sanal çıkıştı. Birincil sanal çıkış. Bakın, birincil sanal çıkış. B2 neydi? İkincil aux çıkışı. İkincil aux çıkışı. Bakın, aux output. Voice emitter aux output. Yani sanal aux çıkışımız da buradaymış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eğer ki biz çıkış kısmından sesi yakalamak istiyorsak mikrofon tarafında ayar yapacağız. Eğer giriş tarafından ses yakalayacaksak o zaman ne yapacağız? OBS'nin masaüstü ses kısmından orayı yakalayacağız. Olay bu. Aynı şey burada da geçerli. Mesela bakın burada ayarlar var. Bunun nereden gireceğini göstereceğim. Mesela şimdi diyelim ki bakın burada yazıyor. Çıkış, giriş. Çıkış kısmına bakın. Çıkış kısmına OBS'nin. Yani şurada yaptığımız ayarları biz buradan da yapabiliyoruz. Geliyoruz, basıyoruz. Bakın gördünüz mü? Aux input. Ben şimdi burada aux input'u seçersem buradan işlem yapmış gibi olurum. Anlatmak istediğim olay bu. Yani diyor ki gelen kaynak sesi, tamam mı? Kaynağı ne yapıyoruz? OBS'nin çıkışına veriyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Voice emitter birincil sanal giriş. Voice emitter ikincil sanal giriş. Olay bu. Bunu şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Kabasını anlattık. Başka burada anlatılacak bir şey yok. Burası bitti. Tamamdır arkadaşlar. Ben hatta şunu şöyle şuraya çekeyim. Burayı da böyle bırakayım ki burası bize lazım olacak. Daha deminkinin daha net olanı. Bakın ne diyor? Sanal birinci giriş voice emitter input. Sanal ikinci girişte voice emitter aux input. Sanal çıkış birinci çıkış. Gördüğünüz gibi neymiş? B1'miş. Sanal ikinci çıkışsa gördüğünüz gibi B2'ymiş arkadaşlar. Burada da net bir şekilde göstermiş oldu. Şimdi gelelim voice emitter'ı nasıl kullanacağımıza. Şimdi birinci bölümde şu kısımları anlattığım için tekrardan anlatmayacağım. Takıldığınız yerler varsa birinci bölümü önce izleyin. Ondan sonra ikinci bölüme geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada? Ana çıkış donanımını seçin diyor. Nereye seçin? A1'in seçin diyor. Ne demiştik? A1 ile A3 7+1 sesi destekliyor arkadaşlar. Onun için de ana çıkış donanımımızı A1'e seçelim diyor. Biz de A1'e tıklayıp VDM hoparlör R'yi seçiyoruz. Bunu niye seçtiğimi şimdi anlatacağım arkadaşlar. Bakın ana çıkışımız bizim neydi? Hoparlör Realtek R. Biz buradan ne yapmış olduk? Hoparlör Realtek R'yi VDM formatında, modunda seçmiş olduk. Peki burada bir tane daha var. Hoparlör Realtek R. Bu ne oluyor? MME. Bunların ikisinden de zaten birinci bölümde bahsetmiştim. Fakat ben size yine anlatayım. Bakın burada bahsettim. Dedim ki MME uzatılmış hali. Bu neden kısaltılmış? Yazmışız. Ve ne demişiz? 100 milisaniyede sesi iletirmiş arkadaşlar. Böyle bir gecikme süresi varmış MME'nin. Peki VDM neymiş? VDM'de 30 milisaniyede ses gecikmesi varmış arkadaşlar. Yani hemen hemen MME'den 3 kat daha hızlıymış arkadaşlar. Ve ayrıca bu mod diğer uygulamaların donanımı aynı anda kullanmasına izin vermez. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani
şuradaki gibi mesela bakın ses oluşturma hatası vermiş. Ben onu denemiştim test etmek için. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz artık. Biz buradan VDM'yi seçtik ya. Geldik buraya. Burayı yenileyeceğim şimdi. Ses oluşturma hatası yeniden devam edecek. Ve gördüğünüz gibi ses oluşturma hatası verdi. Neden? Çünkü diyor ki buradaki ana çıkışı artık diyor hiçbir program kullanamaz diyor. Eğer kullanmak istiyorsanız Voyager Metter'a giriş yapıp çıkışı Voyager Metter üzerinden alacaksınız diyor. Bakın buralar çıkıştı ya. Ama A1 çıkışımız nereye bağlı? Hoparlöre bağlı. VDM'yi seçerek biz şimdi bu programı şöyle şuna şartlamış olduk. Dedik ki kardeşim ana çıkış sadece ben kullanabilirim. Başka hiç kimse kullanamaz dedik. VDM'yi seçerek. Aslında VDM ile MM'nin arasındaki fark bu arkadaşlar. Ben şimdi bunları bu programı incelerken, araştırırken, denerken, test ederken o kadar videoya denk geldim ki. Şimdi bilinçsiz olarak yapılan muhabbetler var. Diyor ki mesela VDM çok güzel ses veriyor arkadaşlar. Kesinlikle VDM'yi kullanın. Ya VDM'yi kullanın da niye kullanın? Neden kullanıldığından haberi yok adamın. VDM'yi kullanın diyor. Kimisi de diyor ki MM'yi kullanın çok kaliteli ses veriyor. İyi de kardeşim niye kaliteli ses veriyor? Neden bunu kullanmak zorundayız? Bu konular hakkında bir bilgin var mı? Yok. Yani ezbere video çekilmez arkadaşlar. Öyle sağdan soldan izlediğim videolarla gelip böyle video çekersen işte Voyager Meter budur şudur falan dersen bu iş olmaz arkadaşlar. Ne işe yaradığını bileceksiniz. Ondan sonra diyeceksiniz ki bunun şunu kullanın ya da bunu kullanın. Öneri verebilecek pozisyonda olun yani. Şimdi VDM kullanmamızın amacını anladınız mı? Ne demek olduğunu. Şimdi şöyle bir şey var bakın. Ben şimdi bunu çalıştıramıyorum. Tamam mı? Yani bunu çalıştıramadığıma göre hiç kimse bu sesi duyamaz burada. Şuradan açabilirsem bunu da bir de. Heh. Şimdi geldim buraya. Bakın. Buraya geldim. Özellikler dedim. Geldim buradan hoparlörü seçtim. Şimdi hoparlör yani ana çıkışımızı bizim kim kullanıyordu? Voyager Meter. Şart neydi? Sadece Voyager Meter kullanabilir. Şartımız VDM. Benden başkası bu çıkışı kullanamaz. Biz tuttuk buradan ne yaptık? Hoparlörü seçtik. Bunu hani ben kullanamıyordum ki kullanamayacak. Hemen geliyorum. MP3 player'ımı çalıştırdım. Bakın tıkladım play'e hop hatayı verdi. Ne dedi? Dedi ki kardeşim bunu ben kullanamıyorum ki. Bana yasak. Gördün mü? Bak yasakmış bana. Tamam aktifleştirelim. Yasağı kaldıralım. Ne yapacağız o zaman? MP3 player'ımızdaki sesi alacağız. Voyager Metter'ın herhangi bir girişinden vereceğiz. Ve çıktı olarak A1 üzerinden çıkışımızı alacağız. Hadi bakalım yapalım. Şimdi şuradan ayarlar kısmını anlatacağım demiştim ya. Buraya nereden gelmişiz ona bakalım. İsterseniz buradan ayarları yazarak bulabilirsiniz. İsterseniz buradaki mikrofona tıklayıp sonra buradan ana sayfa deyip sistem, ses deyip şuradaki gelişmiş ses seçeneklerine gelerekten aynı yere tekrar gelebilirsiniz. İsterseniz şuradaki bildirimlerden tüm ayarlar deyip daha sonra ana sayfa, sistem, ses deyip daha sonra yine gelişmiş ses seçeneklerinden aynı alana gelebilirsiniz. Ya da arama kısmından da yazıp aynı yere gelebilirsiniz arkadaşlar. Böyle 3 tane yöntemi gösterdik. Kullanım alışkanlıkları size kalmış. Ben yöntemlerini gösteriyorum. Şimdi ne demiştik? IMP'te çalan sesi alacağız. Voyager Metter'ın girişine vereceğiz. Nasıl yapacağız? Bakın IMP burada. Yalnız burada neye dikkat edeceğiz? Bakın alttakiler girişmiş, üsttekiler çıkış. Şimdi IMP'e ben ses girmesini istemiyorum. IMP'ten çıkan sesi almak istediğim için giriş beni bağlamıyor arkadaşlar. Girişle benim işim yok. Ben sadece IMP'nin üzerinden çıkan sesi almak istiyorum. Onun için ne yapacağım? Üstteki çıkış kısmını kullanaraktan ne yapıyorum? Voyager Metter'ın istersem input üzerinden birincil sanal ses çıkışına, ses girişine verebilirim sesi ya da ikincil aux input kısmına yani şuraya sesi gönderebilirim arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin arasında bir fark var mıydı? Yok. İkisi de 7+1 sesi destekliyor. Onun için ben buradan ne yapayım? AUX'a göndereyim arkadaşlar. Şimdi bunu aşağıya aldım. Artık ben buradan play dediğim zaman IMP'in üzerindeki ses şuradaki sanal ikinci girişe gelmiş olması gerekiyor. Bakalım. Tıkladım.
Pardon, şunları da kapatayım arkadaşlar. Bunları size söylemeyi unuttum. Kafasına göre çıkış vermesin. Ben nereye, ne zaman çıkış vermesini istiyorsam o zaman ben seçeceğim. Bakın play'e bastığım zaman artık AIMP'te çalan ses ne oldu? Benim sanal ikinci girişimin girişine geldi. Ne oldu? Bakın burada ses geldi. Ama dikkat edin, bakın OBS'de hala da bir kıpırdama yok. Yani aslında ben buradan A1'e bastığımda AUX'un girişindeki ses ne yapacak? Ana çıkışa yönlenecek A1'e bastığım zaman. Ama bu sesi kim duyacak? Sadece ben duyacağım. Siz de şu an duyacaksınız bastığım zaman. Çünkü kulaklık mikrofona biraz yakın olacak ki sesi sadece benim duyduğumu siz de anlayın diye. Bakın A1'e basıyorum. Burada da zaten çıkışta bir ses şiddeti olduğunu görüyorsunuz ve sesi de hafiften duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Tamam, buradan bir çıkış var. Şimdi buradaki sesi aldığımıza göre ses bana geliyor ama buraya gitmiyor. Peki ben buraya sesi nasıl alabilirim? Şimdi AUX'un girişine gelen sesi ben buradan ayarlar, özellik, bakın hoparlörün ben kullanamıyordum. Neden? Çünkü burada şart koşmuştuk. VDM sadece Voyager Meter kullanabilir. O yüzden hoparlörü kullanamadı, ses alamadı. Ne yaptık? Voyager Meter AUX input. Biz sesi buraya vermiştik ya. AUX input'u seçtiğim zaman artık AIMP'te çalan ses çıkışım benim buraya gelmiş oldu ya. Buradaki sesi de ben bu sayede artık OBS ile yakalayabiliyorum arkadaşlar. Çünkü şart sadece ne için geçerliydi? Hoparlör R için geçerliydi arkadaşlar. Realtek R için. AUX input için geçerli değil şart. O yüzden de ben buradan ses alabiliyorum. Buna dikkat edin. Şimdi ben buradan ses alabildiğime göre şunu durdurayım arkadaşlar. Şimdi ben bu geri kalan çıkışları da artık kullanabilirim. A2'ye diyebilirim ki aynen birincil çıkış A2'de olsun derim. Sonra ikincil çıkışta sanal ikinci çıkışta AUX input da olsun derim. Böylece ne yapmış olurum? Benim AUX 1'e gelen sesimi artık ben buradan çıkıştan yönlendirebilirim arkadaşlar. Yani diyebilirim ki AUX input'a gelen sesi sen buradan al, çıkıştan al, tekrardan sanal birincil sese ver, girişe ver. Bakalım olacak mı? Şimdi ben buradan AIMP'i çaldım. Buradaki ses benim nereye gidiyordu? AUX input girişine geliyordu. Şimdi AUX input'un çıkışından sesi alacağım. Ne yapacağım? Buradaki birincil girişe vereceğim. Bakalım olacak mı? Birincil girişe sesi vermem için hangi çıkışı kullanmam lazım? Bakın A2'de ne varmış? Birincil giriş varmış arkadaşlar. O zaman ben ne yapacağım? AUX input'un çıkışına A2'yi tıklayacağım. Ve gördüğünüz gibi ne oldu? AUX input'tan giren ses A2 çıkışıyla beraber ne oldu? Birincil sese yönlenmiş oldu. Birincil girişe yönlenmiş oldu. Bu sayede hem burada aynı sesi hem de burada aynı sesi artık dinleyebilirim arkadaşlar. Bakalım. A1'e basıyorum şimdi. Bakın burada sadece şurada OBS'de gözüken sadece şuranın girişi arkadaşlar. Bakın çıkışı almıyor burası. Sadece girişini alıyor. Onun için şuradaki sesi aslında OBS duymuyor arkadaşlar. Bu konuda da haberiniz olsun, bilginiz olsun. Bakın A1'e basıyorum. Bu sesi artık ben duydum. Peki buradan duyabileceğim mi aynı sesi? Gördüğünüz gibi buradaki sesi buraya aktardım ve aynı sesi buradan da ne yaptım? Çıkışa verebildim. Çıkışı bu şekilde istediğimiz gibi yönlendirebiliriz, kullanabiliriz. Peki şöyle bir şey daha yapalım sizinle. Şunu tuttum. Özellikler dedim. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şöyle dursun. Tamam. Böyle dursun bu gene. Buradan müziği durdurdum. Tamam mı? Ben bunun AUX
input çıkışına değil de direkt birinci çıkışına girişine verdim. İkincil girişe değil de birincil girişe verdim. Şuradaki AIMP'in sesini. Tamam mı? Ne olmuş oldu? Artık OBS AIMP AIMP diyorum. OBS birincil girişe gelen sesleri yakalayacak. İkincil girişe gelen sesleri yakalamayacak. Bakın bizim buradaki AIMP'teki müziğimiz oynadığı halde yakalayamıyor arkadaşlar. Ama biz buradaki müziği şimdi yakalamasını sağlayacağız. Nasıl? İstersek böyle mesela A3'e tıkladığımız zaman ne diyor? Ve A2'ye. Bakın diyor ki A2'ye tıkladığınızda birincil girişe diyor sesi yönlendiririm diyor. Tıklıyorum A2'ye. Artık AUX'un girişindeki ses A2 sayesinde birincil girişe de gitmiş oldu. Bu sayede de ne yaptı? OBS artık buradaki sesi yakalayabilmiş oldu. Peki bunun farklı bir yöntemi daha var. Onu da size göstereyim. O neydi? Şuradaki mikrofon kısmımız. Ben şimdi burayı ayarladığım zaman artık siz beni duymayacaksınız. Sadece şuradan gelen sesi duyacaksınız arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim. Ben buraya sesi neyle göndereyim? B2 ile göndereceğim arkadaşlar. B2 neydi? AUX Kutput, yani sanal ikincil ses çıkışımız arkadaşlar. Geldim buraya, ayarlar, özellik. Artık mikrofondan, yani konuştuğum mikrofondan sesi yakalamayacak da nereden yakalayacak? Voyager Matter'daki AUX Kutput çıkışındaki sesi yakalayacak. Tıklıyorum ve bakın, dikkat edin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapmış oldu? Buradaki AUX input girişindeki sesi B2 çıkışı ile beraber nereye yönlendirdik? Voyager Matter'ın AUX çıkışına yönlendirdik. Yani ikinci çıkışına yönlendirdik ve buradaki sesi artık mikrofondan ses almak yerine bu kanal üzerinden gelen sesi ben burada OBS'ye vermiş oldum ve OBS artık mikrofon sesimi değil buradan gelen sesi yakalamış oldu. Yani ben iki türlü de buradaki sesi OBS'ye aktarabiliyor oluyorum. Çıkışların önemi işte bu kadar büyük. Şimdi bunu da gösterdikten sonra artık buraları anlamışızdır herhalde, büyük ihtimal. Öyle varsayıyorum. Şimdi ben buradaki fiziksel giriş 1'e ne ekleyebilirim? Mesela mikrofonumu ekleyebilirim. Geldim. Bakın VDM mikrofon. Mikrofonumu ekliyorum. VDM neydi? Şart koşuyordu. Bundan başkası kullanamaz ha. Gelelim. VDM mikrofon. Bakın. Buradaki mikrofon buraya geçti. Bir daha geldim. VDM mikrofon. Gördünüz mü? Artık benim ikincil bir mikrofon sesim var. Yani ben aslında şuradaki sesi buraya aktarıp, anlatabildim mi? Sanal ikinci girişteki sesi buraya aktarıp ben mikrofon sesimi buradan da alabilirim. Böyle bir şey de yapabilirim. Yani OBS üzerinden ses kaydetmem de bunun üzerinden ses kaydedebilirim. Zaten ilerleyen zamanda onu da yapacağız. Şimdi A1'den bakın verdiğim zaman şunu ben kapatırsam yani böylece ne oluyor arkadaşlar? Benim buradaki A1'e verdiğim çıkış sayesinde ben Skype, işte ne bileyim Discord, bunun gibi yerlere sesimi gönderebiliyorum arkadaşlar. Siz buraya bir atadığınız herhangi bir ses, yani ben buradan sesi kıstığım zaman buna bir makro atarım, bir tuş atarım. Bu sayede ne olur? Ben buradaki sesi kapattığım an Discord'daki biriyle görüşüyorsam eğer onunla görüşürüm. Yine aynı mikrofonum üzerinden, ama bunu siz duymazsınız arkadaşlar. Bu yönden de bayağı bir işe yarıyor. Şimdi
Başka buraya ne ekleyebilirsiniz arkadaşlar? Bakın. Fiziksel giriş 2. Mesela ben buraya Chrome'u ekleyebilirim. Değil mi arkadaşlar? Ama Chrome ne yapıyordu? Bakın. Gördüğünüz gibi çalışmıyordu. Neden? Ana sesi sadece Voyager Matter kullanabilir. O zaman ne yapacağız? Chrome'u çıkışını, dikkat edin bakın çıkış. Chrome çıkışını Voyager Matter'ın AUX input'una yönlendireceğiz arkadaşlar. AUX input'ta AIMP çalışıyormuş. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Biz bunu Voyager Matter input'a yani birincil sanal girişe yönlendirelim. Aynı şey. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bakın yenileyince artık gelecek. Hop geldi. Yani arkadaşlar burası açık mı, çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Tamam. Yani arkadaşlar artık ben AUX input tarafından neredeydi o? Yine AUX input seçmişim. Voyager input lan çok pardon karıştı. Tamam, bunu böyle seçtik. Evet, gördüğünüz gibi input kısmına ne yaptı? Chrome üzerindeki sesimiz gidiyor. Yani ben artık Chrome üzerinden gelen sesi ve AIMP üzerinden gelen sesi ayrı kanallardan alabiliyorum. Yani ben hem MP3'ümü buradan dinleyebilir hem de buradan işte Chrome'daki müziğimi dinleyebilirim. İkisinin farklı kanallardan tek tek dinleyebilirim. Bakın. Şimdi buraya bakın. İkisini birlikte karıştırabilirim. Şimdi bu bize ne fayda sağlayacak arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Bu bize şu faydayı sağlayacak. Diyelim ki biz buraya oyunu ekledik. Ve oyun sesimiz buradan geliyor. Buraya da Discord ekledik ve Discord sesimiz de buradan geliyor. Eğer ki Discord sesi çok geliyorsa buradan Discord'un sesini kısarak arkadaşlar ne yapmış oluyoruz? Discord üzerinden gelen sesi tek bir tuşla ayarlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve istediğimiz gibi de Discord'u yönlendirmiş oluyoruz. İstersek Discord'daki seslere daha değişik efektler verebiliriz. Mesela Discord'daki sesler az geliyorsa buradan açabiliriz. Yine aynı şekilde oyundaki sesler az geliyorsa açabiliriz. Oyundan gelen seslere efektler, equalizer'lar verebiliriz. Burada artık sesi her türlü şekillendirmeye elverişli hale getirdik. Bu sayede. Şimdi ne yaptık? Buraya AIMP ekledik. Yazalım. Bakın. Burada AIMP var. Tamam mı? Burada ne var? Chrome var. Evet. Buraya da Chrome'u ekledik. Tamam. Başka ne var? Burada mikrofon vardı. Buraya ne ekleyelim? Mesela ekleyebileceğimiz bir şey. Şöyle oyunu eklememişiz mesela. Oyunu ekleyebiliyoruz mu? Ama gerçi oyuna girmem lazım. Çünkü donduğu zaman ses gelmiyor. Multimedya player ekleyeyim. Evet, şunu. Tamam. Dursun şimdi. Bunu ekleyelim. Bunu da nereye ekleyelim? AUX birincil girişe ekleyelim. Birincil girişe ekledik. Buraya gelip ne yapacağız? Birincil girişi seçeceğiz arkadaşlar. Bakın Voyager Matter çıkışı. Pardon, buraya çıkış ekliyor ya. Doğru. Ben bunu karıştırdım. Buraya çıkış eklediği için burası biraz karışık. Bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane daha program var. Onu kullanmanız gerekiyor. Şöyle bir programımız var arkadaşlar. Virtual Audio Jable 4.10. Ben bunu zaten linkini size şeyde paylaşacağım. Videonun altına paylaşacağım.
Bunu yükledikten sonra bunu da şöyle yükleyeceksiniz. Şurada setup dosyası var. Buradan setup dosyasını yükleyeceksiniz. Ve şuradan 256 tane kablo çekebilmeniz için bir kodu var. Yani şöyle dosyalar var. Bu dosyaları alıp x64'ün içerisine atarsanız artık sizde 256 tane kablo çekebilirsiniz. 256 tane kablo dediğim ne? Şimdi ona bakalım. Bakın tekrar ayarlara geliyorum. Şurada gördüğünüz line 1, line 2 bunlar kablodur arkadaşlar. Giriştir. Bunları artık siz de ekleyebilirsiniz. 250 taneye kadar. Ben şimdi buraya 2 tane eklemişim kablo. Onun için line 1 seçeceğim. Ondan sonra geleceğim arkadaşlar buraya. Tutacağım buraya. Line 1'in çıkışını seçeceğim. Ve böylece artık ben buradan video oynattığım zaman şöyle oynatalım. Video oynattığımda artık gördüğünüz gibi videonun sesi ne yapmış oldu? İkincil fiziksel girişe gelmiş oldu arkadaşlar. Artık ben buradan da bunu istediğim kanala yönlendirebilirim. Yani şunu kapatırsam bakın buradaki aux input girişindeydi bu AIMP'in sesi. Ve siz onu duyuyordunuz, değil mi? Yok, pardon, onu duymuyormuşsunuz. Neyi duyuyormuşsunuz? Bunu duyuyormuşsunuz. Doğru mu? Aynen. Yani siz birincil girişteki sesi duyuyormuşsunuz. Ben de sesi birincil girişe göndereceğim şimdi arkadaşlar. Çünkü Chrome'u kapattım ya artık. Chrome'a gönderebilirim. Nasıl gönderecektim Chrome'a? Bakayım. A2 Voice Emitter Input yani birincil girişime geliyormuş arkadaşlar. A2 çıkışını kullanırsam tıklıyorum ve gördüğünüz gibi artık ses ne yaptı? Birincil sanal girişime geldi. Ben de zaten OBS üzerinden birincil sanal girişteki sesi aldığıma göre yani benim şuradaki Windows Media Player'de oynattığım sesi artık OBS ne yapıyor? Algılıyor arkadaşlar. Böylece buradaki girdiğim sesi A2 kanalı üzerinden gönderdim. Peki. Şimdi çıkışı kapattım. Bir tane daha bir şey ekleyelim. Yine aynı o şekilde. Nerede çalıyordu? AUX input üzerinde çalıyordu. Ben bunu da ekleyeceğim. Çünkü başka bir şey kalmadı artık. Oyuna girsem oyun devamlı oyunda olmadığım sürece ses göndermiyor. Onun için şu an onu kullanmayacağım. Geldim arkadaşlar. Burası da line 2. Bakın 2 tane kablo ekledim demiştim ya. Birincisini kullanıyorum. Şu an Windows Media Player kullanıyor. İkincisini de ben bunu aktaracağım. Tuttum. Line 2'yi seçtim. Sonra geldim buradan fiziksel girişe. Line 2 çıkışını da buna veriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ben bunu ne olarak verdim? MM olarak vermişim. Yani bunu herkes duyabilir. Ben onun için bunu değiştiriyorum. VDM yapayım daha iyi. Bunu da tutuyorum. VDM yapıyorum. Pardon bunu 1'di bu. Şimdi oldu. Şimdi ben buradan ses çaldığım zaman bakın burada ne yapıyor? AIMP çalıyor. Burada ne yapıyor? Windows Media Player çalıyor. Ben şimdi buradan 2'ye bastığım zaman siz hangi sesi duyacaksınız? Şuradaki Windows Media Player üzerindeki sesi duyacaksınız. Şimdi size AIMP üzerine göndereceğim. Ne yapacağım o zaman? Bunu kapatacağım. Tutacağım buna vereceğim. Artık siz ne duyacaksınız? AIMP üzerinde çalan sesi duyacaksınız arkadaşlar. Peki AIMP ile Windows Media Player'in sesini karıştıralım. Ne yaptım? A2'ye bunu da gönderdim. Artık hem Windows Media Player hem de AIMP'in üzerindeki sesi ikisini aynı anda duyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın kapatıyorum. Hala da ses duyuyorsunuz. Şimdi bu tarafı kapatıyorum ve hala da ses duyuyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede de ses karıştırma yapabiliyoruz. Ses karıştırma da böyle yapılabiliyor. Yani buraya Skype'ı koyabilir. Buraya işte Discord'u koyarsınız. Tamam mı arkadaşlar? Skype üzerinden gelen sesi, Discord üzerinden gelen sesleri duymuş olursunuz. Bu sayede. Burada da mikrofonunuzu eklediğiniz için bunun üzerinden de ne yapabilirsiniz?
Skype'tekilerle ya da Discord'tekilerle konuşabilirsiniz arkadaşlar. OBS üzerindeki mikrofonu sessize alarak. Yani buradaki mikrofonu ayarlardan klavyeye şöyle kısa yollara gelip mikrofonu sessize al şeyini seçtikten sonra burada mikrofon nerede? Bakın gördünüz mü? Bunu sessize alarak ne yapabiliyorsunuz? Artık konuştuğunuz bütün her şey Voyager üzerindeki mikrofon ses kaydınızla beraber Discord'a veya Skype üzerinden gönderebilirsiniz. Böylece OBS üzerinden kimse sizi duyamaz arkadaşlar. Bunun da böyle bir güzelliği var. Şimdi başka ne anlatılabilir bunun için? Efektler falan var da efektlere şimdi hemen geçmeyeyim. Bunları anlattık. Aynı şekilde yine B1, B2 kanallarını kullanarak, yani ben şuradan B2'yi kullanıp ne yaptım? Mikrofonumu ikinci sanal ses çıkışından şeye gönderebiliyorum artık. Diğer programlara gönderebiliyorum. Şu an siz beni nereden duyuyorsunuz? OBS'nin üzerindeki sesten duyuyorsunuz. Ama ben sizin şimdi buradan beni duymanızı istiyorum. Ne yapıyorum? Geliyorum buraya, ayarlar, özellikler. Bakın mikrofonum seçiliydi. Ne yaptım buradan? B2'ye verdiğim için AUX output, yani ikinci ses çıkışından doğru sesi alacağım. Ve siz şu an hala da beni duyuyor olacaksınız arkadaşlar. Neyin üzerinden? Artık Voyager Metter'ın üzerinden beni duyuyorsunuz. Bakın ben buradan Voyager Metter'ın üzerinden sesi yükselttikçe gördüğünüz gibi benim de ses tonum iyice yükseldi arkadaşlar. Kıstığım zaman da ses tonum iyice kısıldı arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. Üstüne çift tıkladığınız zaman direkt eski yerine geri alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra birinci bölümde ne anlatmıştık? Bunun birinci bölümünü çekmiştik ya. Şuradan tutup çekerseniz de eğer ki ses tonunuz çok yüksek çıkıyorsa, daha demin çıkmıştı, bakın yükseltelim. Bakın burada patlamalar oluşmaya başladı. Ben burada patlamaların oluşmasını istemiyorsam geliyorum buraya, tıklıyorum, çekiyorum ve aşağı doğru düşürüyorum arkadaşlar. Şimdi istediğim kadar sesimi yükselteyim. Hiçbir şekilde burada patlama oluşmuyor arkadaşlar. Böylece ses kaliteniz karşıya daha iyi bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İstersen ben 40'a kadar olduğu için indiririm. Ve ne oldu? Sesim artık buradaki turuncuya kadar bile gelemiyor arkadaşlar. Bu özelliği de kullanabilirsiniz. Böyle bir özellik var. Bu özellik de güzel. Ben buradaki dB tekrar eski ayarını alayım. Ondan sonra burada ne demiştik? Şurası kompresör arkadaşlar. Sese kompresör veriyor. Gördüğünüz gibi ben buradan bu kompresörü artırarak da, yani şuradan ne yapıyorum? dB veriyormuş gibi kullanabiliyorum kompresörü de. Şimdi bunu da sıfırlayalım. Burası ne yapıyordu? Gate arkadaşlar. Yani şuradaki dB ile aynı işi görüyor. Tamam mı arkadaşlar? Buradan da gate ile yükseltiyorum. Arka plan sesi ne oldu? Yok oldu. Mesela biz buradan şimdi sesi yükseltiyoruz ya, bakın. Arka tarafta hışır mışır geliyor mu? Onu ben duyamadığım için durun bakayım. Evet, şu an arkadan şöyle bir hafiften bir fıs diye bir ses geliyor. Böyle biraz yükselterekten ona bir limit koyuyorum. Artık gördüğünüz gibi bütün sesi kesiyor. Zaten bu ayarı OBS üzerinden yapabiliyorsunuz ama oldu ki OBS kullanmıyorsunuz da başka programlar kullanıyorsunuz. FL Studio gibi. O zaman bu özelliği de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Benim çok yüksek bağırmam lazım ki sesim aktif olsun. Bıraktığım an hemen ne yapıyor? Sesi komple kapatıyor ve arka plandan hiçbir ses almıyor arkadaşlar. Olay böyle arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şunu da sıfırlayalım tekrardan. Bunun kompresör olduğunu zaten daha önceden belirtmiştik. Burası da arkadaşlar ses efekti verdiğimiz yer.
Mesela şimdi ben buradan doğru ses efekti veriyorum. Dikkat edin, sesim kalınlaşıyor. Evet, şu an kalın ses veriyoruz. Buraya doğru zaman inceliyor ses. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde ses efektleri verebilirsiniz arkadaşlar. Şuraya doğru geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi değişik bir ses. Hafif ekoya doğru kaçıyor artık. Buraya geldiğiniz zaman ses hem kalınlaşıyor hem yankılanıyor arkadaşlar. Efekt kısmımız şu kısımlarda. Burası low, burası high olduğu için efekt de haliyle kalın efekt, ince efekt olarak, yani high efekt ve low efekt olarak kullanabilirsiniz. Eğer sadece direkt efekt verecekseniz gördüğünüz gibi orta kısımdan yukarı çıkmanız veya aşağı doğru inmeniz yeterli. Aşağı doğru inerseniz efektin şiddeti düştükçe, yukarı doğru çıktıkça efektin kalitesi de artacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesi kalınlaştırıyorum. Eğer sesiniz çok ince ise buradan sesinize ton verebilirsiniz arkadaşlar. Sesiniz benimki gibi kalınsa ve kimse sesinizden bir şey anlamıyorsa şu şekilde sesinizi de inceltebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kullanmanız mümkün. Ama ben bunu kullanmayacağım. Tekrar eski yerine getirmek istiyorsunuz ya. Mesela diyelim böyle baktınız. Ondan sonra beğenmediniz diyelim. Madem beğenmediniz, herhangi bir yerde çift tık yaparaktan aynı buradaki gibi eski konumuna geri gönderebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi eski konumuna geri geldi. Bu böyle olduktan sonra bir de şöyle bir şey var. Mesela sağ tuş yaptığınızda ikinci bir panel açılacak. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi burası da modüler efekt arkadaşlar. Yani burada robot sesi gibi ıvır zıvır sesler de üretebilirsiniz. Hemen deneyelim. Bakın bu şekilde yaptığımızda artık böyle robot sesine benzer sesler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğlenceli bir şey ama kayıt sıralarında kullanır mısınız bilmem. Yine de böyle bir şey düşünülmüş arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi çift tıklayarak ne yaptınız? Çift tıkladığınız zaman eski yerine alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çift tıklayalım. Evet. Sevdim ya, güzelmiş. Şimdi bir daha sağ tuş yapıyoruz ve üçüncü olan bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Burası da 3D panel. Yani 3D Echo verebilirsiniz. 5+1 destekliyor diye biliyorum burayı da. Şimdi sesimi sol kulaklıktan veriyorum. Şimdi de sesimi sağ kulaklıktan veriyorum arkadaşlar. Şu yukarıya doğru getirdiğim zaman bir 3D sesi oluşturuyormuş. Galiba kullanım kılavuzunda öyle söylemişti. Şimdi ben buralara getiriyorum. Bakın ses iyice kısıldı. Biraz da bu taraflara getirdim. Kısıldı. Yani ana merkez sesimiz burada olduğu için merkezden ne kadar uzaklaşırsak sesimiz o kadar kısılıyor arkadaşlar. Sağ tarafa dönersek sağ tarafta biraz daha fazla kısılıyor. Sol tarafa dönersek sol taraf biraz daha fazla kısılıyor arkadaşlar. Böyle sistemler var. Bunu da anlattığımıza göre çift tıklan eski haline getirdik. Tekrar sağ tuşa bastığımızda tekrardan ne oldu? Buradaki low ve high kısımlarına ne oldu? Getirmiş olduk. Şimdi bu kısmı anlattık. Buraları da anlattık. Bu mono zaten. Bunu işte anlatmaya gerek yok. Adı üstünde mono yani. Sonra burada sola var. Yani şurada çalan hiçbir ses çıkışlara gitmez arkadaşlar. Ben buradan sola dersem sadece benim burada konuştuğum mikrofon sesim gider. Onun haricinde hiçbir ses hiçbir çıkışa gitmez arkadaşlar. Mute'de benim sesimi kısar. Ya bunlar çoluk çocuk işi. Ben bunları niye anlatıyorum? Ben de anlamadım ki. Kaptırdım kendimi herhalde. Ondan sonra şuradan bahsedebiliriz. Mesela ben buradan şuradaki alana tıklayıp şuradaki yani şu çalan videoyu buradan da çalabilirim. İnşallah en baştakidir. Tutuyorum bunu. Açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu?
A1, A2, A3, B1, B2 kanalların tamamı aktif olduğu için hem masa üstünden benim burada çaldığım sesi duydunuz, hem de mikrofonumdan aynı sesi duydunuz arkadaşlar. Aslında buradaki çaldığım ses hem masa üstüne gitti hem mikrofona gitti. Buraların tamamı aktif olduğu için. Şimdi ben sesin nereye gitmesini istiyorum? Mesela ben buradaki sesin B2 üzerinden gitmesini istiyorum. Çünkü biz buradaki mikrofon sesimizi, bakın, gördüğünüz gibi B2 üzerinden verdiğimiz için şurada çalan müziğin de B2 üzerinden gitmesini sağlayabilirim arkadaşlar. Hemen onu deneyelim. Bakın hepsini kapattım. Nereden ses gidecek? B2 üzerinden. Yani hem benim mikrofonumun sesi buraya gidecek, hem de burada çalan müziğin sesi mikrofona gidecek. Çalıyorum. Zaten çalıyormuşum. Çok deli gibi ses gidiyor ya. Evet. Şu an benim sesimi de duyuyor olmanız lazım. Müzikle beraber. Yani böyle bir şey. Şimdi ben buradaki sesi şuraya da verebilirim. Buraya nasıl vereceğim? Bakın buradaki çalan şu an ne çalıyor? Ayımpin üzerinde benim FL Studio'da yaptığım müzik çalıyor arkadaşlar. Kendim böyle bir askeri soundtrack sesi yapmıştım. Onun müziği nerede çalıyor? Burada çalıyor. Şimdi ben buradan çıkış verirsem buraya gönderebilirim. Neyle? A2 ile. Neden? A2 buradaki birincil sanal sesin girişine geliyordu. A2'ye tıkladım. Bakın şu an artık siz burada benim yaptığım müziği dinliyorsunuz arkadaşlar. Kapattım. Artık dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Ama aynı şekilde, yani ben şuradaki müziği aslında size de verebilirim. Bu MP3 neredeyse. Tıkladım. Neredeydi? Tıkladım, güzel de. Vay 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 vay. Polat PC'nin içerisinde müzikler kısmına geldim. Bakın Ümit Polat askeri soundtrack diyor. Yani şurada çalan müziğin aynısı burada. Açıyorum. Şu an burada o müzik çalıyor. Ben bu müziği size hem buradan A2 üzerinden gördüğünüz gibi size verebiliyorum. İstersem buradaki player sayesinde yine size mikrofon üzerinden verebiliyorum. İstersem de masaüstü ses üzerinden verebilirim. Nasıl? Ben burada A2 ile gönderdim ya siz arkadaşlar. Şu an siz bu sesi A2 ile dinliyorsunuz ya. Aynı şey burası için de geçerli. A2'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi artık benim AIMP'te çalan MP3'ümü ben buraya ekleyerek de size yine bu şekilde verebiliyorum arkadaşlar. Hem de 5 çıkışa birden. Buradan da bahsettik. Ne kaldı? Kayıt kısmı var. Doğru. Aynen. Kayda da bakalım. Şimdi ben buradan kayıt tuşuna bastım diyelim. Şuradaki kayda bastığım zaman ne yapacak? Burada neyi duymasını istiyorsam onu buna yönlendirdiysem eğer onu kaydedebileceğim arkadaşlar. Çünkü bakın burada hani ses girişleri var demiştik ya. Buradaki sadece ses girişlerini alır. Yani şu anda ne yapıyor? Fiziksel giriş 1'deki mikrofon sesimi gördüğünüz gibi burada alıyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya kayda bastığım zaman benim ses kaydım herhangi bir yere kaydı olacak. Biz herhangi bir yere kaydı olmasın dediğimiz için orayı ayarlayacağız ya. Geldik kaydan şuraya sağ tuş yapıyoruz. Şunun üstündeyken. Diyor ki bize preferred input olarak mı sesinizi kaydedeyim? Yani ne dedik? Girişteki sesimi kaydedeyim yoksa
çıkıştaki sesimi kaydedeyim diyor. Ben dedim ki burada girişteki sesi kaydet. Yani benim burada yaptığım şu an ekoyu mekoyu ıvırı zıvırı kaydetme kardeşim. Kaydet diyeceksem de o zaman bunu tıklayacağım. Ne olacak? Giriş sesini değil de çıkış sesini kaydedecek. Yani burada diyelim, hani ben şu an burada konuşuyorum ama ben buradan örnek vereyim. Buradan bir ses girdim. Artık ben buradan eko ayarları yaptığım zaman buraya ne yaptım? A2 yoluyla, A3 yoluyla, B1, B2 yoluyla falan filan çık dedim. İşte o çıktığı buradan alıp sesimi kaydediyor arkadaşlar. Böylece yapmış olduğum eko ayarlarında ses kaydını yapmış oluyorum. Ve burada da diyor ki yaptığınız ses kaydı nereye kaydedilsin? Tabii ki ben buradan masaüstünü seçtim. Yaptığım bütün ses kayıtları aynı şuradaki video kaydım gibi masaüstüne gelecek. Peki diyor ki adı ne olsun? Ben Polo yazmışım. Adı Polo olsun. Tipi ne olsun? MP3 olsun demişim. Ses örnekleme hızı ne olsun? 48 olsun demişim. Buradan istediğinizi seçin. Ondan sonra 16 bitlik olsun demişim. 24 biti seçtirmiyor MP3'te. 16'yı seçtiriyor. Kanal olarak da diyor 2 mi 4 mi 6 mı 8 mi işte. Onları size seçtiriyor varsa. Ondan sonra bunları da kullanabiliyorsunuz. Bende yok çünkü ses kartımın böyle bir özelliği yok zaten. Bunu da ayarladıktan sonra kanal çıkışını bitrate'imizde 320 yaptım. Yani en dibe dayadım. İsterseniz buradan düşürüp ne yapabiliyorsunuz? MP3'ün boyutunu küçültebiliyorsunuz. Haliyle kalitesi de düşüyor. Şu alt kısımlar arkadaşlar. Bakın şu alt kısımlar. Kaydı yaptınız. Peki buradan oynatırken diyor. Aynı buradaki player gibi oynatırken bittiği zaman tekrar başa dönsün mü diyor. Müzik MP3 bitti. Veya video oynat dediniz. Video bitti. Tekrar başa sarsın mı diyor. Ben de evet demişim. Play onlu at. Komple işte başa alsın mı demişiz. Oynatmayı aç demişiz yani. Ses vereyim mi demiş. Ver demişiz. Stop record demiş. Bastığımızda ses kaydı kayıt dursun mu demiş. Gecikmeli. Durabilir demişiz. Aman durmasın demişiz. Falan falan. Gibi ayarlar. İngilizcemde tam yok da şurayı anlayamadım nedir. Duration neydi? Gecikmeli dursun mu gibi. Kayıt gecikmeli dursun mu gibi bir şey söylüyor işte. Artık siz anlarsınız yani mevzuyu. Zaten ben kullanmıyorum. Benim için önemli olan şurası. Tekrar. Ben buradan kısa bir kayıt aldığım zaman bu burada bittiği zaman tekrar başa alıp tekrar çalıyor. Tekrar başa alıp tekrar çalıyor. Bu bizim için önemli. Ben şunu da şuraya alayım da efektli kayıt yapmasın. Ben sadece girişlerdeki sesi almak istiyorum. Çıkışlardaki sesi almak istemiyorum. Efektli sese gerek yok. O fantezi işine giriyor. O başka bir zaman. Bunu da anlattık. Ben şimdi buradan B2'den çıkış alıyorum. A1'i kapatabilirim yani. Neyse ben gene kendi sesimi duyayım da arkadaşlar. Çünkü bunda A1'de gecikme yok. Tamam mı arkadaşlar? Ben şu an siz ne duyuyorsanız ben de onu duyuyorum. İşte VDM'nin güzelliği neydi arkadaşlar? Geldik tekrardan buraya. Bakın daha fazla dedik. VDM 30 milisaniye gecikme ile sesi iletir. MM ise 100 milisaniye ile 100 milisaniye gecikme ile sesi iletir. Bunu da bahsettik. Başka ne bahsedebiliriz? Ne bahsedebiliriz? Ne var başka? Buralarda bir şey kalmadı.